Abunge ba Meru na muthuro jumunene ni baciumiritie na kumeneria waziri wa utungata bwa mwingi Moses Kuria bemwira nareke gukumira siasa cia kaunti ya Meru. Bakiaria na muthuro, ni bauritie Rais William Ruto kubuta Moses Kuria ngui, nontu nandemi ni kurita ngui yawe ya waziri ya ukume siasene urakwenda, baimwira nareke uciethia nu ukumenya thina cia Meru nkuruki ya Meru bo bari bongwa. Mathaa mataritwe nyuma ya MCAs ba kaunti ya Meru kwibia obisini Gavana Kawira Mwangaza, mutaratara uria riu werekere bungeni ya Senate, waziri wa uruti ngugi bwa mwingi Moses Kuria arari wa mbere kubameneria na kuthi mitandaoni yae ya kijamii na kuuga bubu, niyo ta Moses Kuria ni nkurungama na Gavana Kawira Mwangaza, ino ni mibango ya giunkome ya muntu umwe uria akwona ati njira iria ari nkiumba gutuika mutongeria munene wa Kirimara ni kugwithia atongeria bangi nkiruki ya kuthiria mathina maingi maria makwinyiria antu betu baria bakongaikwa muthenya. Miariene ya Kuria kionekanaga kuthuria abunge ba kaunti ya Meru, abunge baba bakiumagiria muthenya umndi na kuria Kuria kwiebania na witi na mbere bwa kaunti ya Meru. Meru has come of age. Tafadhali, wachana na Wameru. Hii ni mara ya pili. Kazi yako na mdomo yako ambayo haina break. Piga siasa yako. Kiambu, watu wa Kiambu walikupa kura 20,000, na tulikuwa tunafikiri wewe ni mtu wa hodari sana kisiasa. Lakini watu wa Kiambu nawashukuru sana kwa sababu mliweka Moses Kuria pahali anatakikana awe. Moses Kuria, siasa ya Meru ni kati ya MCAs na senators na governor. Wewe ni nani? Eti ya kwamba sisi hatukupembeleza watu. Na hatupembelezi punda mteremko. Huu ni wakati wa Mmeru kusimama, bendera yake isimame. Tunaongea mambo Mount Kenya East, Embu, Meru na Tharaka Nithi. Na wewe ongea mambo ya kwenu Kiambu. Si unatoka wapi kuja kutawala? Eti ya kwamba Mmeru hawezi akajitawala. Bwana Moses, nakumbuka wakati ambapo ulinena mabaya kutuhusu, huo ndio wakati ambapo ulishushwa, na pia wakati huu tunakuona ukielekea nyumbani sababu ya mdomo wako, sababu ya yale ambayo unayazungumza. Kuringana na abunge baba, MCAs ba kaunti ya Meru na atongoria bangi ni babatiri kuewa gitio ni Moses Kuria, kagita karia bakumuria eumirie na kugweta nuu uju akugweta ati ni akwenda gutuika munene wa Kirimara kana irithie kethirwa niwe akwenda unene bubu. Amwe nogu ni bagwetete ati ti untu bwega Kuria kuthi kinyume na mutongoria wa nthi Rais William Ruto na muninwe Rigathi Gachagua, baria beebanirie na siasa ja kaunti ya Meru. And I want to implore toward Moses Kuria to respect the leadership of Meru, to respect the MCAs of Meru, to respect the members of parliament of Meru, to respect the judiciary and other stakeholders of Meru who have unequivocally said that Kawira Mwangaza is not the rightful leader for Meru. Kama unaongea mambo ya kingpin, kulingana na support ya bwana chairman, eti ya kwamba jitokeze, sema kingpin ni nani? Tuambie ni Mithika Linturi, ako kwa serikali. Tuambie ni Kithure Kindiki, ako kwa serikali. Tuambie ni Gachagua, ako kwa serikali. Kwa sababu tuko Mount Kenya. Tuambie ni Alice, ako kwa serikali. Eti ya kwamba kama wewe mwenyewe unataka kusema kwamba mambo kingpin, si ujitafutie yako, uwe kingpin. He should tell us when he mentions the Mount Kenya kingpin, is he the one? Or who is it? Na kumania na miariene ya Moses Kuria, abunge baba ni bauritie Rais William Ruto kumubuta wira nontu bwawe gwitonyania na siasa nkiruki yae kuruta ngugi iria anenkeretwe. Wakati umefika, tunauliza Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya mpendwa Doctor William Samoei Ruto kumwachisha kazi huyu cabinet secretary kwa sababu ameshindwa kabisa kutuliza. He has failed the integrity test, chapter 6 of integrity, kwa sababu ameingilia siasa. Tuko na watu wengi sana katika mlima ambao wanaweza patiwa hiyo kiti na wafanyie watu yetu kazi. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya.